Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dec Bidec TV sóinna bái boin beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Allah subhanahu wa taala onorare ze ze mazé asón, e mazé sehet afiyotor sáte rakók. Aijja budbar, Jun macor 29 tarík, 2022. Goto háliya, yani Jun macor 28 tarík, 2022, mongolbar din ze ekkán Nepalor rajdháni Kathmandur moidde asé de Rohingya muhajirin ólor protestor mutallek, muzahara andolonor mutallek ze ekkán hóbor onorar samne raikkílam. Yar fore aijja arekkán video itarar torfóttu aiccé, hoekkán video aiccé, inore milaiyóre ekkán onorar samne raikkílam. Zodiyo hotábattá hoibolla mouka no ó, aijja iyanor befare kissú update loiyóre ar kissú mocuwara loiyóre onorar samne aiccí. Añí onorar bái Iliyas Hanif Nadwi. Asóle goto foóru Nepalor moidde asé de Rohingya muhajirin ól, sáte itarar Sri Lankar, Bangladecor, Pakistanor, oinno oinno decor muhajirin ól asé, refugee ól asé. Beggúne miliyóre ze ekkán protest goijjé, ére itara 11 wán dabi, zin onora goto háliyar newsor descriptionor moidde diya giyé, 11 wán point itara demand goijjé. Goto háliya yó ze protest goijjé buli holottú kissú manúcor loi rabeta goríyore endilla hóbor faiyí de itara e 11 wán demand loiyore, órdát manúc ól protest goríbolla gil, kintu añctó manúc urbanor moidde UNHCR or ze ekkán office asé, iyanot zaiyore itara mulakat goijjé UNHCR officeor zimmadar ól loiyore, kintu dukkór hotá óilo Nepalor UN officeor zimmadar óle itarare ekkán mutalaba uddú fura gorí no faribó, en hoiyore inkar goijjé buli hoó. Zeçé itarar to fuain suaindor taalimor mosala, yar fore tarar elajor tibbi mosala, health mutalleka mosala, yar fore itarare baire zaiyore zehetu haz hormo goríbolla ijazot nai, itarare kissú age 2012-or fore loti 2014 foijjonto ba 15 foijjonto zendilla eggúa ration dil, endilla ration salu goríbolla Nepalor UN or torfóttu ze ekkán bibinno tonzim ólore ba sorkaror hañse report der, añára tarare ek familyre 200 dollar goríyore modot gorír fottek mace en hoiyore ekkán report der buli hoór. Yián ze honó soccai nai, yián itara honó modot no gorónor fore yó itara ze modot gorér hoiyore bibinno tonzim ólore der, Nepalor sorkarore report der. To inor mutalleka tara demand lekíyore giyé, kintu inkar gorí diyé buli hoór. To onora beggúne dua goríban, itarar andolon zeno success ó, kamiyab ó. Sáte sáte arekkán mocuwara, Nepalor zara Rohingya refugee ól asé, itarar hañse añár, onora ze ziyán mazé asón, iyán mazé nizor mutalaba ól goríbolla, nizor demand ól goríbolla bilkul jayez asé, ijazot asé. Kintu yián akhlakor dairat zeno ó. Baze somot endilla kissú demand ól loiyore andolon ó, fore yián fitna fasad loiyore andolon yiánore ba ehtejaj yiánore bansal goríbolla buli bibinno sazic ól gora za. Ar sazic zin gora za, ziyán propaganda ól gora za, in baittu no, bolke ze koume andolon gore, ei koumor bútottu Mir Jafor, Mir Sadek ól kini loiyore yiánore bansal goríbolla buli kucíc ól gora za. To yiánor moidde zeno onorattu ki táa foribó, gom gorí muciyar táa foribó. Kissú manúc ól UN or office óle kini, fottek office ólor moidde kissú dandabaz ól táke, itara nizor fet solaibolla buli, nizor sóori solaibolla buli honodin refugee óde inore resettle goríbolla ba itara torokki zaibolla, itarar mosala hól gorí dibolla no sa. Endilla kissú sártoban ba hóraf niyot ola kissú tonzim ól táke. Zehetu UN or torfóttu ek bosórolla contract lode, fottek zagar moidde zin officer ól táke, in contractor, asól zimmadar no. Asól zimmadar óile itarattu uggúa refugee duk dorod ehsas goríbar salahiyot táke, endilla ekkán madda táke. Te bec bák zehetu kontrektar, kontrektar ókkole saá de zeno mosola yián zulaiya tók, añára yiánor uore bebca gorí fari. Te ítara yiánore nizor feçor moidde zodi endilla protest kamiyab óile, yiánor uore amol óile, honodin zodi Allah gorouk protest kamiyab óiyore resettle or mouka óiye de óile, tóile refugee r mosola céc ói zaiboi yiántu. Yar fore zaiyore tarar danda homi zaiboi, foto besa yián uán homi zaiboi, etolla yián honikka goitto no saá. Te endilla jinis yián nizor fet sai lati foribo de, yiánore basaito zaiyore, yián uzu kiyal goriyore, ódode zara protest gore, andolon ól gore, ítarar torfóttu kissú manúic tiañ foicá di laloc diyore loi, to endilla bisringkola, fosad sristi gore, ziyánor dara sorkari dabau aibo, sorkare mana goribo. Goto haliya zendilla niki funa zar, fulic ókkole beci musaada goijje, fulic ókkole sáñte sáñte e hotá yó hoiye de ki, tuáñra nizor hók zin asé, in mutalaba goribolla bilkul hók asé. To tuáñra protest ziyán asé yián cánti bábe goró, hono dóronor bisringkola no goijjó, hono dóronor manúicore hocto no diyó, en hoiyóre fulice cáñt diye buli hoór. Te eibabe zodi honíkkare kini tini loiyóre fulicor gat ba am pablik ókkolore perecan goijjé, endilla hono zodi haz gorai faijjé de óile, tiañ foicá di manúic kini loiyóre, edin onorar protest nakam ói zaibo, yián gom gorí kéyal raká foribo. Zehetu Bormar manúic yián hámaka ó, ar beci asanir sáte ó, beci olfo tiañr moidde besa kina óiyore, za hono manúicore, zara zimmadari gorer, ítarar moidde hono manúicore endilla ofar dit fare, tore añára eçe ofisor moidde edún tiañ diyore sóri diyum. To endilla hono ekkán laloc diyore bansal goribar kucíc gorit fare, yiánolla onora gom gorí huciyar táikko. Ar ze hono andolon zehetu goron onora, to yiáno zani raikkón de ki andolon gora eto asan no. Andolon thikai raká beci boro muckil. To ar thikai rakít faille kamiyabi bilkul yekini. Onora ze successful óiba yián sure. Te etolla andolon goitto óile age moribolla ba hocto faibolla prostut táa foribo. Zeton foijjonto niki buk hortal wagaira gorí, hána fina no háiyum en hoiyóre 14 din, 15 din ba 20 din no háiyore uwac fori táiba. Life zettót moidde diba honó uggwá mobail loiyóre, to añárar e obosta, añárar UNHCR or torfóttu endilla giyán gore, honó ekkán zaga basi loiyóre, zehetu am pablikor ki no fan, hocto no fan, endilla zodi goijjón de óile, onora buk hortal ók ba endilla boi táiyore, honó ekkán bec bák duniyar moidde ehón ziba soler, iba buk hortal, hána fina no hon bon gorí donor ziba giya asé, iba beci kamiyab. Sri Lankar moidde yar age ziba óiye, zara Europe, America, ikke Canada wagaira giye, ítara ye endilla goijje buli hóbor asé. Te endilla bec bák buk hortal, buk oncon ziba asé, te ibar moidde kamiyab. Te zendilla kamiyab, endilla torika ól onora zeno apnon, sáte sáte kamiyabir moidde zeno rukawot no gore, yiáno kéyal goriban. Ar zeddur faro eddur himmotor sáte bordac gorí, Nepalor moidde aró 10 bosór din hocto fa foribo, ín zodi dui ek dine hocto faibolla hortalor moidde, endilla andolonor moidde hocto dui ek dine failoiyum ba ek macor moidde failoiyum, en zodi erada goijjón de óile onottú ar Nepalor moidde aró 10 bosór, 5 bosór zaiyóre hocto fa no foribo. One oinno dec ólor moidde zaiyóre bála gorí aramor sáte Allare dhaki fariban, cántir sáte zindigi guzari fariban. Zodi kissúdin hocto bála gorí, hamore hamor nang gorí goijjón de óile, Allah subhanahu wa taala onorare ei bafe goribolla toufik douk, Allah onorare kamiyab gorouk. Ar añárar Nepalor zara báiyain zugazug gorer, ítara añárar lidar ólor sámne ar añárar bibinno tonzim ól zara asé, Rohingyar mutalleka, Rohingyar bútoror bairor tonzim ól zara asé, zarattu zarar loiyóre ze hono lidar ba manúic ól loiyóre, ze tonzim ól loiyóre, khairi, falahi tonzim ól loiyóre taalluk asé, ítarar hañsé e dorhás goijjé de ki, ítara ehón hána fina loiyóre beci osubidar moidde, zehetu baire zaiyóre ki gorí no fare, to ham horos gorí no fare, zendilla niki Indiyar moidde ze ekkán suzug subida asé, endilla hono haz hormo gorí no fare, sáte sáte tarar ze ekkán zominot táikke yíanor keriya yó diya fore. To etolla zeddur fare eddur musaadar át baraibólla buli dorhás goijjé, modot goríbolla ba goráibolla kucíc goríbolla buli dorhás goijjé. Allah subhanahu wa taala zattú ze dur toufik diyé, eddur mutabek zubane fari, tiañ foicá loi fari, bibinno zagar moiddé zará endilla musibotot asé, Rohingya muhajirin ól, ítarar modot goríbolla age aibólla zeno Allah toufik de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.